إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أما بعد. M be n na kumandiŋo foloo la Ala Taalaa to la, Mansa baa, Mansa kallankee. Mansoo meŋ ye a loŋ ko tentoo be ate dammaa le, kabiriŋ kuwolu foloo to ka taa fo i labaŋo to. Bayiri kayira siyo si be m bulu, Ala le ye a dii n na. Aduŋ koleyaa siyo si bota n kaŋ, Ala le ye a bo n kaŋ. M be seedeyaa la ko mansa maŋ soto tooɲaa kaŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. M be seedeyaa la ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ala la joŋ le mu, aniŋ a la kiilaa. Alamaa Ala ye a la kiisoo niŋ neemoo jiidi a ma, aniŋ a la nomoɲolu niŋ buntonkolu niŋ sahaabalu, aniŋ moo-wo-moo ye i la siloo muta fo jee niŋ laakira, aduŋ Alamaa Ala ye m bula wolu kono a la kiinoo kaŋ. Baadiŋ misilimoolu, Ala Taalaa la joŋolu, m be moo bee kontoŋ na i too senuŋo la, aniŋ i jamuŋ kallankee, aniŋ misilimeyaa kontondiroo la, ka a fo bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kontondiroo muŋ be Ala daani la, a ye n harijee duniyaa jaŋ ɲaamiŋ fo n ka ɲoo kontoŋ a la, a se m bula moolu kono munnu be ɲoo kontoŋ na a la fanaŋ laakira luŋo la arijana baa kono. Alamaa Ala ye wo ke m bee. Bari m be kontondiroo kerekere la Saatee alkaali baa ye, m be duwaa la a ye kayira la, aniŋ Saatee almaami baa, m be duwaa la a ye kayira la, aniŋ alfaa kundaa Saatee to, kee kundaa, musu kundaa, aniŋ n na jiyaati karamoolu, aniŋ n na baadiŋ taaliboolu, aniŋ fanaŋ Bammakoo Saatee naa dandaŋo bee. M be moo bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la ka duwaa i bee ye kayira la, ka a fo i bee ye ko assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari m be kontondiroo kerekere la aniŋ duwaa ɲiimaa baa, a maŋ ke ɲaa la kuma ti, n na alfaa baa ye, muŋ keta Sheikh Al Imam Abdallah Fati, Ala ye muŋ loo kaaɲandi. Alamaa Ala ye tara a la kuwolu to. Alamaa Ala ye tara a la kuwolu to. Alamaa Ala ye tara a la kuwolu to. A ye a faŋ majii da'awa kono, a ka soŋ keeɲaa doolu la. Ntolu muŋ foɲoo buka n kuŋo fee baake, m buka soŋ a la. Aduŋ a sonta wo muŋ na, wo le ɲanta ke la. Tooɲaa faŋo be daamiŋ. Yoo, n na karamoo baa fanaŋ, n na kafuɲoomaa muŋ keta Sheikh Bojang ti, alhamdulillahi rabbil alamin, tentoo be Ala ye. Alamaa fanaŋ ɲoŋo siyaa la, Alamaa so la ɲaato la baake. Kaatu fondinkewolu be jee munnu ɲanta ɲaato soto la baake. Ɲaato maŋ ɲiiɲaa moo bee la, a ka doolu tiɲaa le. Bari moolu be jee munnu ɲanta ɲaato soto la. Alamaa Ala ye n naa so ɲaato la baake. Aduŋ ɲaato faŋo be a bulu le de, bari lafaa maŋ kuyaa bata ye. Sila niŋ kuu muŋ be wo ɲaama, n kontaaneta puru ka bori naŋ jaŋ karamoo baalu fee, n fanaŋ ye naa maabee beŋo to muŋ n ka ɲoo kaawandi Ala la. Ka kiilaa la sunnoo fo ɲoo ye sallallahu alaihi wasallam. Ka n na diinoo yita ɲoo la, wo kontaanoo warata n fee baake. M be jiyaatiyolu tentu la wo kaŋ, munnu fanaŋ ye a loŋ ko i ka i la waatoolu bula, i ka bataa moolu nooma puru i ye naa ɲiŋ siifaa to. Kaatu moo doolu be jee, niŋ i maŋ bataa wolu nooma, wolu te naa la. Wo le duŋ fanaŋ faŋo siyaata bii. Ɲiŋ na ko kuwolu siyaata. Bari i be wakiiliriŋ, i be saayiriŋ, i be bambandiŋ, Ala maŋ i fanaŋ kana kori wo la. Haa, i siyo niŋ i jaatoo niŋ i harijee niŋ i la diinoo to, Ala maŋ i kana kori wo la fereŋ. Kaatu niŋ n maŋ ɲoo mammaŋ, doolu be tiɲaa la. Yoo, wo booriŋo jee, walaadaa muŋ diita n na, a jarata ka fo, a maŋ jara ka fo. Kaatu ka naa maabee muhaadara to ɲiŋ suyuukolu fee, wo keta nte karaŋo le ti, Ala be seedeyaariŋ. Ŋa faayida jamaa baa soto, ŋa feŋ jamaa baa fanaŋ loŋ jaŋ. Ŋa doolu fanaŋ loŋ wolu seneyaa kuuta n na jaŋ. Woto fo ka duwaa ɲoo ye kayiroo la. Ntelu kundiŋo la walaadandiŋo ɲiŋ, wo lem futuwo bundaa ti. Moo bee kuwo. Futuwo bundaa. Moo tuuroo ka bo daamiŋ. Futuwo bundaa, a ka jari Ala ye duniyaa tu jee muŋ kamma. Kaatu niŋ moo te duniyaa kono saayiŋ, niisonoo banta. Woto silaŋ futuwo kummaayaata. Ala ye ntolu deemaa, mbe wo le fo la jee, bari ate mundaa ɲanta le ka fo waati wo waati, a daa mundaa fanta baake. Niŋ ŋa a jiibee baadiŋolu ye, ko n se diyaamu futuwo hakoolu la, futuu ɲoomaalu hakoolu, aniŋ futuwo la kummaa. Futuwo kummaata ɲiŋ ne ko Ala le ye yaamaroo ke a la foloo foloo. Ala duŋ ye yaamaroo ke feŋ feŋ na, a bee kummaata. Wo bota jee, kiilaa la sunnoo le mu, sallallahu alayhi wa sallam. A la bankewo le mu, a la baaroo le mu, anduŋ a la sonkuwo le fanaŋ. Wo to a kummaayaata fulanjankewoo karoo fanaŋ. Sabanjaŋo a kummaata ɲiŋ na ko, hadamadiŋyaa timmaraŋo le mu, aduŋ diinoo londiraŋo le mu. Tabi'atul insaniya wa daruratul diniya. Hadamadiŋyaa te timma noo la, ate maŋ ke ko diinoo ye a landi ɲaamiŋ. Moolu la siyaa maŋ ke sarati ti tuma doo, bari moolu la siyaaɲaa wo mu saratoo le ti. Moolu se siyaa noo le hani niŋ futuwo maŋ ke tuma doo. Bari i be ke la moo kara kiliŋolu le ti, i be ke la moo talanteelu le ti. Hani sariyaŋo la kiitiye doolu be jee, itelu te duŋ na wo. Bari moolu ye timma, i la mooyaa ye timma, i ye jarabiinoo niŋ sariyaŋo la adresse, a la diyaamoo la, hani diinoo kiitiyolu bee ka i maa noo futuwo le kono. Ka kumoo sutuyandi doroŋ, a ye hakoo boyindi. Niŋ futuwo maŋ soto noo, misilimeyaa la jeeroo to, moo bee be ke la moo haafoo le ti. Muŋ ne moo haafoo ti? Moo baa ti, moo fantaŋ. A fele haafiyaa la. Kewo muŋ faŋo ye ite wuluu, hani i niŋ a te ɲoo keetaŋ noo. Hani a kontoŋo mu muŋ ti, i kontoŋo te haaɲi la ke la wo ti. Sila ite kontoŋo mu jumaa le ti, i baamaa kontoŋo? Jumaa le fanaŋ ye i suusundi, i baamaa? Wo to ite mu moo haafoo le ti wo karoo la, niŋ i ye a jiibee sariyaŋo la jeeroo to. Sila niŋ a be wo ɲaama, doo se a fo jee ko bari Isa ibnu Maryama fanaŋ maŋ faa soto. Wo la faa soto fantaŋyaa mu a la timmoo le ti. Bari a tanoo la fantaŋyaa wo mu a la naasoo le ti. Kaatu a la fantaŋyaa Ala le sonta wo la, a lafita a la wo ɲaa. Bari doo la fantaŋyaa Isa koolaa, Ala maŋ lafi wo la wo ɲaa. Woto Isa taa mu timmoo le ti, bari doo kote taa wo mu naasoo. Niŋ wo bota jee, Ala ko ŋa futuu. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Karamoolu ka a bankee ɲaamiŋ, Alamaa Ala neema la i ma. I ko Ala tallaa daalu to, a ko niŋ ali silanta ka ali te tiliŋ noo la ali yatiima musoolu to, ali se feere ke wo to, ali ye futuuroo ke musoolu nangamoo la, a foloo, a fulamaa la, waraŋ a sabamaa, waraŋ a naanimaa. Niŋ i ye a loŋ ko ite maŋ haaɲi, i se daŋ kiliŋ. I silanta junuboo la, i silanta wo siifaa la, i se daŋ kiliŋ. Wo haaɲibaliyaa nak, nte ŋa a miira moo wo moo lafita mooyaa timmoo la, i ka lafi le i ye haaɲi. Kono ŋa a miira wo le ye a tinna Ala ye n fasiŋ a ko ŋa a foloo jamaa. Doolu se taa i ka a fo ko kononto. Ala maŋ wo fo. Aduŋ moo si niidiyaa bula Ala la daaloo kono, kaatu Ala semboo warata. Moo kana ɲaa duŋ Ala la, a maŋ koyi. Hani Mandinka kaŋo to, aniŋ kaŋ siyaasiŋ fanaa bee ye ɲiŋ soto. Fula, aniŋ ŋa fula maa, saba, aniŋ ŋa saba maa, naani, aniŋ ŋa naani maa, i maŋ kiliŋ de. Feŋo mu naani maa be i bulu, feŋ maŋ kafu wo ma, feŋ maŋ talaa wo. Bari naanoo, kundaa be jee puru i ye kafuroo ke wo ma, ka taa waraŋ i ye a niŋ doo laa ɲoo kaŋ, a diyaa bee ɲaa. Bari fulamaa, sabamaa, naanimaa, wo le i ka tara i bulu niŋ wo maŋ le la, feŋ buka kafu i kaŋ. Fo niŋ i naata feŋ kafu fula ma, waraŋ saba ma, bari naanimaa ɲiŋ, a te ke la ko i ka taa fula le laa saba kaŋ, i ye wo laa naani kaŋ, a ye taa ke kononto ti. Ɲiŋ Araaboolu maŋ ɲiŋ loŋ i la kaŋo to. Niŋ muŋ ka wo ke, wo be niidiyaa la, bari Alamaa Ala ye n naa kanda. Bari misilimoo se keɲaa wala i se duwa. Ɲiŋ futuwo miŋ i ka a je teŋ, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye yaamaroo ke a la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam banketa a ko, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Moo wo moo se futuwo manankuŋ noo ali kono, jaatoo niŋ depansoo la, ka taa niŋ naa ke noo ka jiki feŋ na, a maarii ye futuu, wo le beteyaata. A ye daliiloolu fo a la. I kuŋo se faa, i se tanka. Woto wo ye a yitandi ko moo wo moo ye a loŋ ko i siita futuwo la, i maŋ futuu, lanjuru te i la, sariyaŋo sonta muŋ na. Haa, tuma doo a se ke noo i la kunfaa be koleyaa la. Waraŋ i kuŋo si faa i faŋo fee, bari silaŋ ka a fandi moolu fee, fo i be wo noo la le. Ite niŋ Ala teema, i ye a loŋ ne ko m mu moo kunfaariŋ ne. Bari silaŋ fo i be moolu sondomoo control noo la le puru i ye sabati ko ite mu moo kunfaariŋo le ti. Kaatu ite maŋ kuu. A si ke jaakaloo ti baa? Moo kundaa bee ka sii noo, i fanaŋ mu moo ti, i ko ite buka sii noo. Moo kundaa bee ka domoroo ke, ite mu moo ti, i ko ite buka domoroo ke. Moo kundaa bee ka i miŋ, ite mu moo ti, i ko ite buka suu la jii la. Silaŋ i be ite samba la wuloo le kono, i ye taa ke yiroo. Ite niŋ yiroo le ye baŋ. Aduŋ ite sonna wo la, woto niŋ i be moolu kono, moolu ka muŋ ke, i be wo le ke la, ŋana so i la mooyaa la. Woto n si n hakiloo tu futuubaliyaa la, ate maŋ beteyaa. A niŋ mooyaa maŋ taa, a niŋ diinoo maŋ taa. Komi Ala ye yaamaroo ke futuwo la, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye yaamaroo ke a la. A ka misilimeyaa la kamaroo le yitandi. Kuwo muŋ be ko, futuwo be kummaayaariŋ ko futuwo, aniŋ diinoo muŋ je ko misilimeyaa be kamaliriŋ ko misilimeyaa. Wo feŋ kamaliriŋ siifaa te ɲiŋ feŋ kummaa siifaa tu la jee, a maŋ kuwolu koyi. Wo le a ka misilimeyaa la ɲiiɲaa le yitandi. Bari silaŋ muŋ ne mu futuwo? Baadiŋolu, futuwo de, komi lonnaalu ye a yitandi nuŋ ko sariya lonnaa. Niŋ n be diyaamu la, i ye a loŋ moo kundaa to kaŋ saba naani le be jee, hakili futaa baa, diinoo kaŋo be jee le, luwaa kaŋo be jee, aadoo kaŋo be jee, politikoo kaŋo be jee n na jaŋ. Niŋ moo be diina diyaamoo la nak, a moyi niŋ diinoo kaŋo la. Bari niŋ i ko i be a fasari la ka a interpret niŋ luwaa la, i si a tooɲee. Aadoo la, i si a tooɲee. Politikoo la, i si a tooɲee. Woto niŋ moo be politique diyaamoo fanaŋ la, diina tiya ka a be sii la, ka a la kumoolu taa ka i translate ka i rectify niŋ diinoo neŋo la, a be a tooɲee la. Woto niŋ moolu fanaŋ be diyaamu kaŋ diinoo neŋo la, ali i moyi niŋ diinoo neŋo la, ali kana i moyi niŋ feŋ kote neŋo la. Futuwo, wo le misilime kewo aniŋ misilime musoo ye lafi ɲoo la, waraŋ ye lafi ye ɲoo la. Ye lafi ɲoo la, waraŋ ye lafi ye ɲoo la. Ye futuwo siti i teema, aniŋ futuwo tunkuwo niŋ a saratoolu la, misilimeyaa ye a landi ɲaa. Silaŋ woto kewo niŋ kee, niŋ i ko wolu la keeɲaa ye ko futuwo, i sonta wo la, i be kaafiriyaa la. Ka a je ko kewo niŋ kewo si futuu noo, ŋa wo fanaŋ toolaa ko futuwo, ite duŋ mu misilimoo ti, i laata wo la, i be kaafiriyaa la. Aduŋ musoo niŋ musoo fanaŋ la futuwo, i laata wo la ko wo mu futuwo le ti. Ite dankeneyaata wo la, a tara diinoo maŋ soŋ wo la. Haa, munnu ka a ke hani wolu maŋ kaafiriyaa, bari ite be kaafiriyaa. Moo fanaŋ niŋ beeyaŋo te futuu noo. Ŋa hakkeetu ɲoo ye baake. Ŋa ɲoo moyi hakkiloo la, i ye hakkeetu, kana ɲoo moyi jusoo la. I ye a loŋ kacaa maŋ feeyaa. Moo niŋ beeyaŋo te futuu noo la, haraamata n na diinoo to. A keeɲaa bee tu. Aduŋ moo fanaŋ niŋ feŋ jaaroo te futuu noo la, beloolu niŋ yiroolu niŋ foolee jaaroolu niŋ nataaloolu. Moo niŋ wolu te futuu noo la. Futuu buka siti moo niŋ wo teema. Aduŋ niŋ naata fanaŋ futuwo ka siti sanna jata waa konta. M be ɲaa baa la, futuwo ka siti wo. Bari ka a fo ko musu doo le be Jaaman, aŋ ŋa futuu siti kaari ye, moo ɲaa maŋ musu je niŋ i se dankele a la, sako niŋ i se a loo. Wo te ke noo la futuwo. Muŋ ite le be a je la i ye a loŋ, waraŋ moo ye a je i naata buŋ na ye a loŋ, futuwo ye siti. Bari kerensantuŋ kono, wo nte misilimeyaa la futuwo ti de. A maŋ saha. Ɲiŋ nataali futuwolu, i maŋ ke futuwo. Kaatu feŋ ne be a kono, i ka a fo muŋ ye al-gharar bi lughati sharia. Neeneeroo. Ite ye a miira ko i lafita Binta la, a be Amerika. Binta meeta a maŋ futuu, a lafita futuu la, a ye ite je, i ye a ɲaaboo. Silaŋ i ka a fanaŋ ye a nataaloo kii, fo i ye a miira a futuuta. A be taa la, a ye i dindiŋ boo je, a ye i diyandi je fo a ka tiɲaa. Ite ye a miira ko i ye under 70 noo, wala above 70. Problemoo fele a naa. Ali ye taa ɲoo beŋ duŋ airport to, ali ka ɲoo kiifu jee. Wo maŋ correct. Misilimeyaa maŋ lafi misilimoo ye bula wo siifaa. Wo le ye a tinna ɲiŋ nataali futuwolu, ɲiŋ téléphone futuwolu, ɲiŋ vidéo futuwolu, ɲiŋ leetari futuwolu, i maŋ a je, moo maŋ a je, i laata muŋ na, ɲiŋ te futuu ti. A bee maŋ sahaa, muŋ ne be jee? Gambling ne. A maŋ correct. Niŋ wo bota jee fanaŋ, moo te a faŋ futuu noo la. Ali ye hakkoo boyindi baake, Imam Malik. Moo te a faŋ futuu noo la. Kewo ka a taa jonkoŋo la, a ye baŋ musolu futuu la, a ka saafunoo taa, ka a faŋ futuu wo la. A maŋ correct. Musoo ka a taa tabaa munkoo taa, ka a faŋ futuu wo la, a maŋ correct. Ɲinnu bee maŋ ke futuu. Jazakumullah khair. Aduŋ i ɲiŋ siifaa doolu si futa, ali ye hakketu, jeenoo kiitiya. A junuboo to a si futa jee, komi lonnaa doolu ye a yitandi ɲaa. Hani niŋ a maŋ futa wo to, bari wo to junubee baa le mu. Jinoolu faŋ niŋ i si futuu noo, muŋ sahata wo leŋ hani. N na karamoo baa Saudi walla seekoo, a be Almaana le, Sheikh Ibn Baz, a ye a safee ka a yitandi a ko, li anna al-janna yaghlibu ala tabi'atihim as-safah. A ko i la daajikuwaa niŋ i la yaa, sondome naasoo le siyaata jee, tooleeyaa le siyaata jee. I maŋ a je hani duŋ jinoolu ye n na moo muŋ taa ye a samba niŋ a naata, a la luulu fuloo buka tamasi. So silaŋ niŋ kuu be wo ɲaama, itelu futuuɲooyaa daal ka a tu jee, wo le si siyaa. Doolu fanaŋ faŋ ko niŋ i futuuta, a si ke noo fo diŋ te soto la, baawo ɲiŋ bota bankoo to, ɲiŋ bota dimba. Aduŋ tooɲaa tooɲaa, niŋ i naata a jiibee, niŋ fanjikindoo banta jee, niŋ fanjikindoo banta jee, jumaa le nene taata nduuru kunda, ye jinaŋ duuru fanaŋ tara jee? Bari fammiirandoo niŋ fanjikindoo naka a te siyaata mooyaa kono baa. Aduŋ tooɲaa, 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 a kese maŋ siyaa. Woto ka a fo ko jina musoo le be m bulu, jina kee le be musu kaari bulu, ali a fo jinoo ye bo jee, musoolu ye a fo, kewolu ye a fo. Ɲiŋ ne mu kuwo ti muŋ kuma. Ala maa Ala kamma. Niŋ m bota wo to saayiŋ, misilime musoo niŋ misilime kewo, wolu le ka futuu. Bari tumandoo baa to misilime kewo fanaŋ niŋ kitaabu dunkee musoo ka futuu. Niŋ saratoolu timmata, a kana ke la dalasi fula moolu ti. M be dika musoolu, a kana ke wolu ti. Aduŋ a ye ke la forolu fanaŋ ti. Aduŋ niŋ i ye a futuu fanaŋ jee niŋ ali ka ɲoo je, i si a la wuluuɲaŋo seneyaa. Istibra. I si wo ke. Hani be fula ye a taa, a ye wo tambindi tuma doo, wo koolaa, i si a je yeloolu ka naa ɲoo. Silaŋ niŋ n naata jiibee baadiŋolu, futuwo ye hakoolu le soto. Hakoolu be jee le muŋ taa, kewo taa mu muŋ ti ka tara musoo kunna. Hakoolu fanaŋ be jee musoo taa mu muŋ ti kewo kaŋ. Hakoolu be jee fanaŋ i denta buloo. Muŋ mu lasiloo ti musoo niŋ kee teemoo hakoo to. Daliila baa muŋ be jee, lonnaalu ka sembe baa ke a la. Wo lemu niŋ i taata Suuratul Baqara, Mansa Tallaa daata Alqur'aanoo kono a ko, wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Karamoolu ka a banke ɲaameŋ, Ala deemaa le ma. Wa lahunna, be musoolu ye le hakoo to, mithlu alladhi, feŋo ɲoŋo hakoo to, alayhinna, muŋ be kewolu ye musoolu kaŋ, bil ma'ruf, aniŋ alhaala la muŋ lonta sariyaŋo la landi. Masala niŋ a be wo ɲaama, niŋ i ka a fo ko 50-50. 50-50, misilimiyaa ye wo fo le, Alqur'aanoo ye a fo le, kabiriŋ sanji 1400 ɲiŋ te. Bari silaŋ niŋ moolu naata bii ko 50-50, n si a kalamuta ko moolu la fansuŋ kaŋo aniŋ diinoo la kaŋo maŋ kilinyaa. Aduŋ moolu la landiroo la, aniŋ i la fansuŋ kalamutoo, understanding, aniŋ diinoo la landiroo niŋ a la fahamoo i maŋ kiliŋ. Muŋ ne ye a fata? Diinoo wahiyoo le mu a ka jii le, muŋ ka a jindi a ye kunuŋ loŋ, a ye bii loŋ, a ye saama loŋ. Muŋ keta kunuŋ a ye a loŋ ne, a niŋ a keta bii le. Muŋ be ke kaŋ bii a ye a loŋ ne, a niŋ a be ke kaŋ bii le. Muŋ be naa saama a ye a loŋ ne, aniŋ niŋ a naata a be ke la bii le. Wo saabu kamma la a buka ɲina, a buka mistake. Bari moolu la landiroo, i ye kunuŋ je le tuma doo i bee maŋ a je, aduŋ munnu ye a je, I ɲinata doolu la. I be bii kono muŋ be taama kaŋ bii, bee maŋ a loŋ, nduŋ munnu ye a loŋ, i maŋ a bee faham. Saama kana moo maŋ feŋ loŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna diinoo la landiroo aniŋ hadamadiŋolu la landiroo, i teemoo fata baata. Niŋ i ye diinoo la landiroo taa, ite be kayiroo dammaa le kono. Bari niŋ i ye hadamadiŋolu la landiroo taa, i ye diinoo tu jee, ite be denja dammaa. I se fail noo waati wo waati, i se nimisa noo waati wo waati. Bayiri garanti te. Biriŋ Ala ko, hakoo be kewolu ye le musoolu kaŋ, ko a be musoolu ye kewolu kaŋ ɲaamiŋ, waraŋ hakoo be musoolu ye le kewolu kaŋ, ko a be kewolu ye musoolu kaŋ ɲaamiŋ futuwo kono, aniŋ alhaala la muŋ correcta sariyaŋo la landiroo to, sariyaŋo sonta. 50-50 le. But saayiŋ muŋ ne difference be 50-50 niŋ 50-50 te? Ala taa, a ye tiliŋo le ɲininkaa, a maŋ kaaɲaŋ ɲininkaa. Bari moolu la 50-50, wolu ko tiliŋo, aduŋ moo kundaa, wolu ko kaaɲaŋo, aduŋ moolu te kaaɲaŋ noo la, m bee ɲaa be wo la le, my friend, m bee ɲaa be wo la le. Kaatu ko, nte finta ite koyita, i ko n kaaɲanta. M maŋ kaaɲaŋ, n finta ite le, i koyita n ti, that's all. A be wo ɲaa. I jaŋayaata, n sutiyaata, i ko n kaaɲanta. I nunkuta, n meseyaata, i ko n kaaɲanta. I fuwaaroyaata, n firinta, waraŋ m batu ŋa a faliŋ, nte fuwaaroyaata, ite firinta, i ko n kaaɲanta. Bari i kana a miira n ka jurumu faŋ koto le. I ye a je. Wo maŋ kote, m bee ɲaa be ɲoo la le, ŋa a je le ko m maŋ kaaɲaŋ, n kana ɲoo neene. I ye a loŋ jiimondoo, a diyaamu buloo la sinaŋo dammaa. Bari i buloo yele doroŋ fo i be feŋ ne. Silaŋ niŋ ite tiɲanta baa kono jiimondoo biya le, i be a ke la booloo kono, ite ye a miira i la miiraŋo faa. Taa tintiŋo kaŋ, mindoo be faa. So, wo siifaalu wolu maŋ kore. I ye a je, muŋ te ke noo la, i ye a ke. Kana fo ko i be i la baluwo loo la wo kaŋ. Misilimeyaa seneyaata le, a sooneeyaata, a timmata, a kore. Niŋ musu fula be ite bulu jaŋ, Binta niŋ Yaama, saloo siita, i ɲanta sali dondikoo ke la wolu bee. Ɲiŋ doo two meter, ɲiŋ doo 1 meter. I la jaŋayaa. Silaŋ i ko fo wolu bee ye kaaɲaŋ doroŋ, silaŋ i be jaakali la jaŋ ne. Kaatu ko i be i kaaɲandi la ɲaadii, niŋ i ye 2 meter seyi, i bee le be a duŋ na. Aduŋ niŋ i ye 1 meter seyi bee fanaŋ, i bee le be a duŋ na. Silaŋ niŋ i ye 2 meter saŋ, jamfamaa ye ɲiŋ ye ɲaa koto, bii de i ka sutumaa ŋunuŋ. Kaatu niŋ wo ye a taa kara, aduŋ a be jurumalaa koto. Warantaŋ i ye a dii sutumaa taa ye wo kara, i ye 1 meter kara wo doo fanaŋ ye, sutumaa ye jaku i koto, i ka jamfamaa ŋunuŋ da. Kaatu a kara kiliŋo bee be tara la banta. Yahi, temboo buka ke noo. Kaaɲaŋo buka ke noo moo kundaa to, muŋ ka ke noo wo le mu tiliŋo. Silaŋ misilimeyaa la 50-50 kotoo mu muŋ ne ti, musoo ɲanta muŋ soto la musuyaa to, musu ɲantoo to, a ye a soto, kewo ɲanta muŋ soto la keeyaa to, kee ɲantoo to, a ye a soto, ɲiŋ ne mu misilimeyaa la 50-50. Hakkiloo ka ɲiŋ ne taa. Wo saabu kamma la saayiŋ, kuwo muŋ be ko futuwo, fo wo si hakoolu soto. Kaatu hakoo le ka ke feŋolu la balance. Miisaanoo mu hakoo le ti moo kundaa. Silaŋ niŋ n naata musoolu la hakoo to, ŋa foloo itelu la, kaatu i ka a fo le kewolu ka laa i faŋ kaŋ. Ŋa foloo musoolu la hakoo la. Bari hani Alkuraanoo fanaŋ ye cooniroo foloo musoolu la hakoo la. ولهن مثل الذي عليهن. Silaŋ niŋ ŋa be wo ɲaa, musoo la hakoo futuwo kono siifaa fula le. Naafulu hakoo, aniŋ hakoo muŋ maŋ tara dendiŋ naafulu kuu la. Hakoo muŋ be dendiŋ naafuloo la, wo le mu foloo foloo المهر. Futuu naafuloo. Futuwo maŋ ɲaŋ na ke la futuu naafuloo maŋ dii. Fo kee le be a dii la, fo moo doo le be a dii la kewo ye baŋ, kewo tooyaa la, warantaŋ musoo faŋo le be kewo so la naafuloo la, a ye naa ke a la futuu naafuloo. Bari fo futuu naafuloo wo si ke. A te ke noo la haraamoo la, haraamoo maŋ daa jee. Dolo soŋo maanoo, sewu soŋo maanoo, tayi soŋo maanoo, sigareti soŋo maanoo, drogue soŋo maanoo, suuɲaa kodoo maanoo, riba kodoo maanoo, duku kodoo maanoo. Aduŋ jalaŋ kodoo fanaŋ maanoo. A taata ke jalaŋo siifaa siya sii. Amaana. Ɲiŋ maharoo ɲiŋ, kuma la sutiyaa kamma, a se dii noo le futuu siti waatoo, wo ɲiiɲaata baa. Waraŋ kara doo ye dii, wo ɲiiɲaata baa. Waraŋ a ye dontolaa bee muumee, wo maŋ futuwo bali siti la, bari i se a fo, waraŋ i ye futuwo faŋo siti hani i maŋ maharoo faŋo kumoo fo, bari maharoo be ke la. Wo maharoo niŋ i be a bondi la, niŋ i ye a kamfaatoo bondi, Alkuraanoo maŋ wo fo i ye. Niŋ i ye a pasitoo bondi, i ye a jutundatoo bondi, Alkuraanoo maŋ wo fo i ye. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Jutundayaa te jee, kamfaa te jee, pasi te jee, pisaali te jee. A bondi ko, i be Ala batoo le la, aniŋ seewoo niŋ sawaribaa. I ye a je ko Alkuraanoo ye moolu mankutu ɲaamiŋ, والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Bondi wo. Niŋ n bota wo to silaŋ ŋa naa muŋ to, النفقة, depensoo. Depensoo. Musoo be muŋ domo la, musoo be muŋ miŋ na, musoo a be feetoo fata la muŋ na. Haa, wo mu kewo le kaŋ waajiboo ti de, a dooyaata, a siyaata a la katoo daŋo to de. Niŋ kewo ye musoo ɲiniŋ le puru musoo se naa wo ke a ye, a mistake le. A ka baa le be a kunna jee, a ɲanta wo ke la a la sotoo daŋo. Niŋ musoo yamfata a ye jee muŋ na, wo maŋ ke problème. Bari i se hakkiloo to musu yanfoo to, musolu se hakkoo boyi. Haa, kaatu ko niŋ a ka yanfa baake, i buka feŋ laa a kaŋ. Luwo niŋ kee kurutoo fele, n kee dondi ko, n feke, silaŋ lamma ite ka taa sii banta baa to, hani n hata sita dindiŋ ka naati i ye jee. Kuruwolu be sanna, feŋolu bee be sanna, ŋa hakketu ɲoo ye. Haa, banta baa foɲoo, i be wo soto la de, bari maaɲoo, i te wo soto. Wo le ye a tinna, biriŋ Ala be kewolu la fisamantee yaa fo la musoolu kaŋ, puru musoolu ye malu n na, ye n horoma, ye hakkiloo tu n to, niŋ n ko i ye tuku, i ye tenkuŋ. وبما أنفقوا من أموالهم. I ye munnu bondi i la naafuloo.